Kulumbeka, ang naron ni Dipok Entertainment YouTube channel Taukte Buksong. Ini hain narong thani kumangma kongna tui channel ni bagi paika. Kok gai Taukte Buksong. Kendro tabo Obama MP rok nini office on mia support grohon khaka MP ni Lok Sabha hapna ni bagui. Aja gani bisingo kumangma kok kasai paika Taukte Buksong. O kok no sana ni bagui paija katini. Video kisa kolok nai Taukte Buksong no kisa khalo gin nan khaidi. Te kaham pe bujna ni chai tokdi. Ang narong jaman chak buj goi rinani bagui chai tok nai. Obo bising ni kok rok jang khori tongman no siam saklai nai BJP ni tamo ngai tei Congress rok tamo ngai abono tuino sanai Taukte Buksong miani video no kobangma nai nai di kobangma aroni MP rok UP ni MP kobangma Ajda ni MP borok jotono mia ajagao samai tangbai kha MP hisabui angkai Taukte Buksong kok khai Lok Sabha puilla asuk Bartha kotoro taklai 2024 no election nungnai Lok Sabha speaker ni bagoi Taukte Buksong Lok Sabha speaker ni bagoi taklai Lok Sabha puilla election nungnani nai tongo abo tini nungnai Taukte Buksong rok olorogo next rok nungnai tamkai BJP rok number 1 no 2019 ni simi 2024 chalo ngai Om Birla Prakash no borok hai busarika tamni bagai busarika Taukte Buksong abrok sungsinan nangnai kobangma bo 2019 ni 24 jora wo tam kai ka ek login 140 ta MP no borok award kai suspend kai mani rok kobangma kok satane mic speaker bondo khai mani rok bini bagoi kobangma andolon dok choli jak Om Birla no ke bucha tongai kurui Taukte Buksong haipanu Narendra Modi abun hatiar khaipika abuni bagoi birut nglai tonglai kha tabuk saimia ta kaisa kok norok saiman na tabuk Modi ni yagra yak phabo Chandrababu Naidu bai Nitish Kumar borok sap mana kharika Om Birla Prakash no borok naiya speaker Lok Sabha ni obni bagoi Rajnath Singh bo mia phone khaitam saka Mallikarjun Congress ni president no norok support khaidi hinui angkai borok saka thik ase sum support khainai kintu deputy speaker sini India Alliance ni hoite kaisa jasa panung mari nai ni borok dabi khaika angkai abono toi ang kok salai no repeat phone khainai himan taw ko indo phone khaya oba hai kok kasai tongo Taukte Buksong enro tabu gai wana ama singsa tini tamung nai Taukte Buksong abono main murda kok norno charani bagoi tini ang phaika BJP ni orone simino kisa manai komjor ungmani nukjagai phaika ang samani norok puitu chai afanung mano BJP taklai sarkar chalgnani onek muskil ungnai baifan mano tongifan mano tongfano onek muskil domki somki rijagoi ma tongnai kubangma nini bo alada tabo Chandrababu Naidu bai Nitish Kumar no yakar hoga kai te alka sarkar khainani bagoi onek সময় nangnai gai a borok tabo jemon Mizoram haini alada kebai kurui borok haini MP rono bunani onek সময় nangnai oboni bagoino gonga kongsuk mani anga kongsuk nai roni kogno sanani bagoi phayo Smriti Irani boje asokai kongsuk jakha Rahul Gandhi no je samoyo borok ni 2019 ni simi 2024 ekdom sit kom maman bai sak nangya khokte musokai reklaika government ni hoite borok kaisa nok mamane a nok no pointo borok aroni tongnani ubujokti kuri hinoi tiklai rohoro angkai tabuk botong tongmani 15 bosor tongui tongmani Smriti Irani bo amethi o 2014 ni siminu Smriti Irani busamani asamoyo 2014 bo pasung ya haipano bono kendra bo mantri sramai du Narendra Modi angkai 2019 ni simi 2024 jorao kai bo pass khaijak angkai tau 2024 ni kai pass khailia abuni baguino bono tabo kuno mantri burilia pod burilia kuno burilia angkai bo kuno ya BJP ni sudu kasan neta hisabi tong bono Lok Sabha ni sadasya mantri member ni hisabi bono kuno nokri maya abuni bagoi bono tabuk nok ni tiklaina bagoi sorojantro ang abuna asok sanan thanglia Taukte Buksong main murda angkai jetabuk tamung nai kendra bo abonu mar muitong khat tini ni belai khai kok bangnai kubangma borak kubangma trusaro butongo aro Joy Philistine Allahu Akbar rokni samai tangfur rogo kai baksa BJP ni koijona rok tongo borokai Joy Hindu Rashtra rokni satani rogo onek kok kata katengoi kok banglaijak Lok Sabha parliament rogo kok salai fur rogo husung lainai kok banglainai tabuk suru sing tong suruat baksa Joy Bhim Ambedkar baksa Joy Bhim abo hai kobangma samai tangthan rogo kok sanai tongo baksa bidan Joy Sambidan ni Sambidan tuilejak abo hai kobangma tuyui mia ni je support na lemani samai tang lemani Taukte Buksong hai kei ang norm logi tongai Taukte Buksong no ko aneo video no
like subscribe te bell icon kisa click kari tauk tai book song ake inorok support khai tomon bai jotno no pai pele hambai te khulumung ya faro tei norok ba hagen logiri tomdi roni bagoi ang tebo next time rogo video ka ham kam tumnai besir ba kai kendro ni video ta bukang thumnan chai tumnai Tripura rogo kisan niral chin Tripura sarok লাভ করুই যে সরকার ফান্ড ফাইদি जों कुनु उंनानि कुरुई माननानि कुरुई जों सुदु नाइलानानि सिमि सालानानि सिमिसि आबुनु तंसिनाय तै किच्चु उंनानि कुरुई कासिन Tripura हावासिन Tripura सा लीडर पद खाया एकमात्र बुबागारा खाइताय बुबागारा खाइ दंगो किन्तु बुबागारानो लगिरिनाय रक दंगो किसुजा बरक पद खाया आंगा बरन साना थांगिया tamkai sagai anafani si chaje angbai nai baksa aburi bagoi ang bisi kokrok aboroni byapari sana musingya olo nakai jottono pura aroni busango tui phunugoi ang norno pes khainai age tinini bagoi jottono nu khulombai kha